Buongiorno, salve. Stalla chi è, tu usu nni teni? È grossa? È grossa, vero? Sì.